Pini adap porphai 11 apor Betalot Bey arong, arong asar Khonsing Bey ahem Hanjanglangso along hong pharla ahem kekimji aphan lapen ring well hum phok kehut ponji aphan MAC Sangpi Kadom Terangpi arideng pen long-e kesom asai dengpon. Bangso long-e kesom asai kedeng ahut VDC Chairman Bidya Terang, Dilip Rongphar, Kamal Bey, Samson Timung, rong asar Komola Kanto Bey pen chenglok kethe kiding atum chetongdun. CDF 2023 pen 2024 asengkan apharman panongponsi Sarthe Phangcho arong along Rongker aklam along paisong mate boundary wall kaselam ponji aphan sai dengpon. Bangso aphi lakha 3 Dilojan Sarthe Phangcho arong along sitame rong asar ahem along hong pharla kekimji aphan lapen Japralangso along kedo Second Ashram Lokhimon Mondir along ahoi apaisong Japralangso along thengpi adolong kekim pen danglok lang kesan amotor mate submersible pump set pen danglok ke-ongdung kachingthur asai kedeng ponji aphan long-e sompon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.